Assalamualaikum everyone. Hari ini saya nak tackle these kitchen cabinet doors and our drying rack cabinet. Basically, kami ada dua method wall cabinet yang lebar 60 cm dan dalam 37 cm. And they are located exactly atas sink dapur kami. Though we love the amount of space we have untuk keringkan our dishes, there's one major issue that affects the ease of use of the drying racks. The biggest issue is these middle doors. When open, dia betul-betul depan muka kita yang tengah cuci pinggan since it's located right dead center to our sink. Jadi kalau tengah cuci dan buka semua pintu, asyik terantuk dekat the middle ones. Because of this, saya lagi prefer pakai a drying mat yang saya letak atas countertop instead. So today, saya nak improve the whole thing supaya it's more practical dan ergonomic to us. Dan hopefully, kami akan use dua-dua drying rack ni more often in the future. First thing first, saya remove all doors from the cabinet. Nak remove pintu kitchen cabinet Ikea senang sahaja. Ada button dekat belakang the hinge ni. Just press to release dan remove. Next, saya remove semua cabinet handles dari semua pintu. After that, remove pula the hinge on the doors yang akan lipat masuk. These ones kita tak akan pakai dah. So basically, saya akan remove hinges on two doors. Dan one door on the left dan one door on the right, kita akan maintain this cabinet hinges. Nak remove the hinge, boleh pakai metal scraper. Go under this metal part dan flip it up. After that, boleh remove the hinge from the hole completely. Untuk make sure saya drill the lubang untuk the bifold hinge tu at the right place, saya buat a template. Pakai transparency plastik dan a permanent marker. Saya trace the original location of the hole. Lepas tu, saya cari the center of that circle dan buat lubang. Now, saya boleh flip the template untuk mark dekat mana saya perlu buat lubang dekat the other cabinet door. These hinges perlu ada a 35mm hole on both sides of the doors. Bila ada template, cepat sikit nak cari location mana saya perlu drill. Basically, saya guna a punch tool untuk mark the center. Bila ada mark, it will be a guide untuk the Forstner bit yang saya akan pakai untuk buat lubang yang exactly 35mm. Forstner bit ni, dia memang ada a center drill tip. Sebab tu, penting dapat the center of the circle on our template tu tadi. This time around, saya pakai a corded drill for more power. Saya ada try tadi pakai the cordless one dan it just didn't have the power untuk kedalaman that I had to go. Bila pakai the corded drill, each hole took less than a minute to make. Satu lagi tip that I have, kalau korang buat this step dalam rumah, please pakai vacuum sambil drill. Tengok beza bila vacuum dengan tak vacuum. So the bifold hinges yang saya pakai hari ini, dia boleh adjust this part of the hinges untuk adjust the distance between the doors. Saya longgarkan satu side, letak spacer between the doors dan ketatkan balik the screw. Saya buat for both hinges terus. Lubang 35mm ni is a standard size for most kitchen cabinet hinges. Saya pilih this type of bifold hinge pun untuk utilize dua lubang yang dah sedia ada on the cabinet doors. Instead of pakai jenis lain dan pintu tu tinggal berlubang. Now dah boleh start properly installing the hinges pakai screws. Bila beli the hinges tak dapat any screws. Jadi kena bear in mind and make sure korang ada suitable screws for this. Jangan pilih skru panjang sangat sampai boleh tembus pintu tu. Saya tanda dulu mana nak skru dengan the punch tool. Lepas tu saya drill terus dengan skru. Baru saya go to the next hole dan tanda. Lepas tu baru skru. Saya buat satu-satu sebab dah biasa dah through all of my DIY projects. Bila lepas skru satu, mesti whatever item yang kita tengah nak install tu dia akan gerak. Bila buat satu-satu ni dia slow sikit. Tapi kita akan ensure yang the skru tu tak akan lari. Dah screw in dua-dua hinges, saya pun test gaya rupa bifold doors ni before install balik dekat cabinet. Now, dah boleh pasang pintu ni balik dekat the cabinet. Slide the hinges on sampai the hinge tu click dan repeat for the top hinge. Kalau nak a more in-depth tutorial cara pasang pintu kitchen cabinet Ikea, saya share my previous tutorial video on this dalam my descriptions. First try, panik sikit sebab pintu tu kepang. Rupa-rupanya ada cara untuk tutup pintu ni. The trick is kena release midway dan biar the soft close mechanism of the cabinet hinge untuk close the door. Bila kita put too much pressure on the bifold hinges, tu yang pintu tu boleh kepang sikit.
After that, saya repeat all those steps for the right side pula dan now, all done. Boleh buka both luas-luas untuk easy loading dan unloading dan tak terhantuk kepala dekat tengah-tengah ni dah. Seperti biasa, saya akan share the links to all my supplies in my descriptions below. Thanks for watching everyone. Till next time.